vamos a cerrar las avenidas. La de tráquea y la de... ¿Vale? La tráquea se nos interesa. Bueno, pues entonces lo hago al revés, voy de más a menos. Vale, pues pasamos a 30 respiraciones por minuto. Tráquea es la que nos interesa, que es la de día a día. Eso, músculo vital. Esto es lo que nos interesa. Exacto. Entonces es la que nos interesa. Volumen, presión y flujo. Volumen del pulmón, Presión y flujo. Ahora está en 30 ya. Que es lo que estamos viendo en definitiva, en los respiradores cuando nos interesamos sobre todo. ¿Con qué?